Xiam Daus nqa, nqa kiag los yog. Eeb no coj mus tso rau tus Xiam Daus na. Eeb no koj txawj kawg thiab na. Coj rau Xiam Daus seb zoo cas, cab mus tam sim no thiab na. Lawv tswv cab mus nrau xwb. Tus pem twb so kub tas yom, maj tas yom. Tus neeg tab tom no tus Xiam Daus na. Saib kwv kom tas na, kuv mus tso nraim nrau pem ntej no rau nej saib na, nraim nrau kuj nrau haib kawg na, nrau kwv hlo kwv hlo xwb na. Saib mus kom tag saib puas txhav txhav na, tus Xiam Daus no ib tug nyuj kawg na. Tseem cais raug los kuj tuaj mas thov npawb rau nej na, hais yaj nyob rau mas ua tus nyuj Xiam Daus txawj kub tshaj plaws na. Cab los pais kiag no ntag, nrau no Xiam Daus na. Xiam Daus, nyuj loj no mas haib heev na. Zoo kiag no ntag. Nyuj haib tshaj plaws li. Nqa kiag ib teg ntag Xiam Daus. Nqa ob kub no na. Heev tshaj plaws li. Nqa kiag lawm thiab ntag. Mus kiag peb teg lawm ntag na. Los thev tshaj plaws li thiab. Xiam Daus mas heev tshaj plaws li. Tus Xiam Daus no mas txawj tshaj plaws li na. Mus ze na. Txhob kiag eeb peb teg no ntag. Tus eeb no mas thev tshaj plaws li thiab. Li no yus kub zoo mus no yus tsis txawj ces tsum tau tso xyaum na. Yog tsav toom tus tsis khiav, nws mloog mloog lam mob nyob lam khiav xwb. Nqa kiag peb kub no ntag. Tus Xiam Daus no mas tsis yooj yim kiag li. Peb kub kiag no. Tus Xiam Daus no tsis yooj yim kiag li. Ntshav liab vog lawm xwb. Xiam Daus nqa, nqa kiag los, vau kiag no ntag. Nqa kiag no ntag. Xiam Daus mas txawj tshaj plaws li. Nqa kiag li no ntag. Tshaj plaws li, tus Xiam Daus no tsis yooj yim kiag li. Tsis ua cas lawm, zog tas lawm xwb na. Tus Xiam Daus ntawm no tsis yooj yim kiag li. Tus xiam nrau no mas yooj yim tshaj plaws kiag li, heev tiag tiag li. Txawj kub tshaj plaws li tus xiam nrau no. Yog tsis noog kuv hais na. Xiam nrau no mas tsis yooj yim kiag li. Yog plaub kub nkaus na, xub no na. Plaub kub tsib kub li. Yog tus nyuj xiam nrau no yog tsis rau dig kiag na, yog nram liaj no ces yeej pom xwb na. No yog Hav Yaj tus na, tus Hav Yaj muaj cov nyuj nrov nrov oob no ntag.